dziko liti? Malawi kumwera kwa kumwera nachokera ku Nyasaland. sindikudziwa kumeneko munthu kukhala Malawi sali kuti amadziwa zonse aya makhazi nanjizinazo zomasauziwa zina kumama atauziziwa. Malawi kuti zikhala Malawi inachokera kuti? Muno wakazi akulu amene alipo nota kama sata bwino. Okay, vice president wa dziko la Malawi nda? Chakwera. Vice president Chakwera? Ndiye president nita? Lazarus Chilima. Lazarus Chilima? Yeah. South Africa kuti izikhala South Africa chiyambi kwayambirira ku inalija? Pamangu kuti ku Joni. Pamangu kuti ku Joni nthawi imeneyo. Pano inasintha kukhala. Pano pa inasintha kukhala South Africa. South Africa ndi dziko liti? La India. La America. Malia uwa. Uchina ayina mulimbi mo mapita kusokolo. Okay. President uwezo wa dziko South Africa? Anangaposa. Kwina konde nimangomva kuti na maposa subana zina lene sindimali sada kuti ndi. Koma zina landa? Atika ya maposa chani kwina. Lake Dube kunziwa? Mbele Lake Dube wakamena maimba nyimbo. Chito mea mapukita iye ndiyo ta? Kanga serikali. Serikali? Okay. Ni nyimbo ya Lake Dube imene nitaisewe? Yone sasa nyimbo. Nyimbo ya think mukuidziwa sichoncho? Ndeta imbe mmene ungaitele pakola sipokhala. You so how are you so feel so? How are you so feel you so? Oh son, hey one is this to anymore. Hey one is this stand. Oh son, hey one is this to anymore. Hey one is this to anymore. Hey one is that I am a peaceful.